Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla moo wo moo too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo le bulu muŋ ye a loŋ ko Alifaa kendoo, a be diyaamu kaŋ, a ye jaabiroo ke Musa Boto Seydi la. A ye yitandiroo ke a la, Musa Boto, i be nendiroo miŋ na, i ka bankoo alifaalu neŋ, surtout munnu be diinoo la karoo la. A ye miŋ laa wo kono, ali be wo moyi la. Ate keebaa kiliŋo ye saataroo ke Musa Boto Seydi, a la alifaalu munnu ye a loŋ ko bota nuŋ Jine Bisaawo maafaŋo la, walla faŋo kuwolu munnu keta wo kuwo kono, keebaa be diyaamu kaŋ. A ye muŋ fo Musa Boto Seydi, ali be a moyi la a la kibaaroo ɲiŋ kono le. Keebaa ɲiŋ na diyaamoo, a ye yitandiroo ke ko Musa Boto Seydi mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moo kende ti. A ye miŋ laa wo fanaŋ kaŋ, ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo ɲiŋ kono. Miniŋ ŋa duŋ wo kibaaroo kono, ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ ko keebaa ye wo le fo Musa Boto Seydi ye. Nendiroo muŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke diinoo alifaalu la. Aduŋ fanaŋ a ka kumoolu munnu fo i ye muŋ ye a loŋ ko kuma jawoolu leŋ. Keebaa ye miŋ bee fo wo to, ali be a bee moyi la kibaaroo kono le. M be duŋ na kibaaroo kono, koolaa n si fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara fanaŋ ali la lamoyi kendoo la. Ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ali baraka baake ali la lamoyi kuuɲaa. Yoo, assalamu alaikum. No time for Adama Barrow. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. M be audio le lamoyi kaŋ, aniŋ videolu, saloolu be daamiŋ, doolu le be bee kaŋ. Aniŋ Usman Jomar Faye Kacha, aniŋ Gambia bankoo moo tiɲaariŋo miŋ mu Musa Boto Seydi ti. Musa Boto Seydi, ŋa a je a be diyaamu kaŋ, a ka Mustapha Silla le neŋ. Musa Boto Seydi, i ka kumoo miŋ fo i maŋ a loŋ. I ka Mustapha miŋ neŋ. I ka Mustapha neŋ, i ka mooroolu bee taa, i ka i bee neŋ. Mee taa Musa Boto Seydi. Musa Boto Seydi. Mustapha faamaa Kasimu Silla. Kasimu Silla faa, wo le mu Silla Baa ti, Pakawonkoolu ɲininkaa Silla Baa keloo. I niŋ Sooninkeelu miŋ keleta Pakaw Manduwaari. Koloŋ woorowula le be wo saatewo kono. Bantabaa 12 le be jee, a bee mu Sooninkewolu ti, a bee laa ilaaha illallah folaa ti jee. Silla Baa ɲolu ye wo le kelendi Pakaw bankoo kaŋ fo i ye misilimeyaa londi jee. Coojoo buka loo Pakaw bankoo kaŋ. Moo baa wo moo baa niŋ a dunta Pakaw bankoo kaŋ, i ka a loŋ ne n dunta banku baa le kaŋ. Alkuraanoo be bankoo miŋ kaŋ. Musa Boto Seydi, i faa ye miŋ dookuu Jine Bisaawo, a fo baŋ? I faa ye miŋ dookuu Alu ti, a fo baŋ? Musa Boto Seydi, ite faamaa ye miŋ dookuu, a fo moolu ye baŋ? Waraŋ a fo jaloolu ye a fo baŋ, jaloolu miŋ ye a loŋ ko i ye ite loŋ ne. A fo wolu ye wo fo baŋ? Musa Boto Seydi, m be naa i la kuwo kono le, saayiŋ m be duŋ na jee le. Ali si hakkatu, lamoyirilaalu miŋ be n lamoyi la. Ali be n na kumakaŋolu moyi la. Ali si ali hakkoo boyindi n ɲe. Kaatu Musa Boto Seydi ka kuma baa le fo. Woto m be daŋ na jaŋ mina. Musa Boto Seydi, i faamaa wuluuta saatewo miŋ kono, aniŋ i baamaa wuluuta saatewo miŋ kono, Mustapha ɲoŋo te wolu to, Mustapha Silla ɲoŋ te wo to. Ali la kaabiiloo muumee bee Mustapha Silla ɲoŋ te jee. Ite kaafirimaa le naata Kambiya. Baa Kawsu le ye i ke misilimoo ti. N taata Bisawo le, Jine Bisawo bankoo kaŋ. Musa Boto Sedi. Diyaamoo maŋ diyaa, niŋ wonte n be moolu fo la i kontoŋo mu sili le ti, wo le ye mune ke Jine Bisawo. Baawo wolu ti jaŋ, wolu maŋ a fo, ite le ye a fo. I faamaa ye miŋ dookuu a fo buŋo ye baŋ, a ye jumaa moo jelu le karandi? I faamaa, ite wuluu faa, a ye moo jelu le karandi? I faamaa faa ye moo jelu le karandi? I baamaa faamaa ye moo jelu le karandi? I baamaa mama konotoo ye moo jelu le karandi? Wo fo n ye baŋ, Musa Boto Sedi. Saayiŋ n lafita i ye wo to koyindi n ma, janniŋ n be continuer la, kaatu moolu bi naa kumoolu le moyi la, kumoolu miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la tuloolu ye. Musa Boto Sedi, kuluubaliyaata ɲaa wo ɲaa, moolu le kuluubaliyaata i ti. I daa warata ɲaa wo ɲaa, moolu le daa warata i ti, moolu le neŋo koyita ite ti, moolu le lontoo soto ite ti, moolu le alihaaloo beteyaata ite ti, duniyaa aniŋ laakira. Musa Boto Sedi. I faa ye miŋ dookuu a fo baŋ, Mustafa faamaa ye dookuwo ke le. A ye majilisoo loo, a ye saatewo loo, i ka a fo miŋ ye Tayiba, Marsaasu Bala Tayiba. Ite faa maŋ taa, a maŋ saatee loo, ali naata sii Aluutu le, keloo le ye ali bayi naŋ Jine Bisawo. Wo le ye i faamaa borindi naŋ, a naata sii Kasamasi bankoo kaŋ Aluutu. Nte be Marsaasu le, Marsaasu Suruwaa Kundaa to. N jiyaata i ma, i ka a fo a ye Lamini Kamara. Lamini Kamara faa, i ka a fo a ye Ke Buute Kamara. A baamaa, i ka a fo a ye Musukuta Samura. Wolu bota Mintoo le, Kiyaŋ Bajo Kundaa. N be jiyaariŋ wo le yaa. Aduŋ n be jee waatoo miŋ na, wo tumoo Bukari Maane la AdSense a be forceriŋ baake. Bukari Maane, a la musoo Nafisatu le Mama Baro. Aniŋ Ami Kolle. Ɲiŋ musu saboo le be a bulu. Ite ko ite bota saatewo miŋ to Aluuti. Nte naata, n taata wo saatewo kono le. N bota jee, n taata Jiniboor. I ka a moyi le. N bota wo to, n taata Mampalako. Musa Boto Sedi. I maŋ moolu miŋ loŋ, i naata sii Kambiya. Bari minnu ye i faamaa je i ɲaa la, Aluuti aniŋ i baamaa, ite la kumoo fo la wolu ye ko ite mu dinkendoo le ti, ite Musa Boto Sedi. Ntelu ŋa i faamaa loŋ ne, ŋa i baamaa loŋ, a ka naa Marsaasu marsewo to. Wo tumoo na miŋ ka juuti kanoŋ ke jee, i ka a fo a ye Keba Konte. A be siiriŋ Kombo Konjuru saayiŋ. Lamini Kamara ka wo bula juuti kanoŋo la jee le, Marsaasoŋ. N taata Sikoo fanaŋ la, ali la saatewo to, Aluuti. I ka a moyi le. Ŋa jee loŋ ne. I fo kumoo loŋ, m maŋ lafi Aluutinkoolu ye kuma moyi ntolu la, m maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. Ntolu te wo horomantaŋyaa ke la Aluutinkoolu la. Kaatu Mandinkoolu ko saama buka kontoŋ, bari i ka a niiboo le. Aduŋ kunuŋ koo mune keta jee, aniŋ kunuŋ koo. Kunuŋ koo baa mune keta jee, aniŋ kunuŋ koo. Aniŋ kunuŋ mune keta Aluuti. N naata Marsaasoŋ. Woto, ite la kuluubaliyaa niŋ i la solimaayaa, aniŋ i la kuulombaliyaa, wo te a tinna ntelu ŋa kuma fo Aluutu ma. I faamaa miŋ ye i wuluu, a ɲininkaa baŋ. A ye i baamaa soto ɲaadii le, Musa Boto Sedi? Aniŋ ite baamaa, i ye a ɲininkaa, a ye ite bondi naŋ muntoo le, ite maŋ ke Sedi Kundaa diŋo ti, minnu ye a loŋ ko c'est original. N taata Jine Bisawo le, wo ye Mansabaŋ Sedi. A la siloolu, ŋa i je le. Ite maŋ ke Sedi original ti. I baamaa ɲininkaa, aniŋ kee jumaa le ye i laa, a ye ite soto. I naata sii, i naata i wuluu Seedikundaa. Wo ɲininkaaroo fanaŋ be i ɲininkaa la wo to le. N ko i ye a moyi le. Musa Boto Sedi, fata mooroolu ma. Fata mooroolu ma. I baamaa niŋ i ye a je a sabatita i faamaa bulu, mooroolu le ye a dookuu a ye. Ɲoŋ de ite faa maŋ ke wo kewo ti. I wuluu faa. I faa ye, i faamaa, i ko meŋ mu i faamaa ti, a ye diŋolu minnu wuluu, ite ka meŋ fo, wolu te wo fo la. Wolu doolu be Gambia, doolu be Casamance. Musa Boto Sedi, fo i maŋ a loŋ moolu ye i loŋ ne? I faamaa diŋo doolu be Gambia. Wolu fanaŋ mu karannaalu le ti. Wolu taata londi ɲinoo la Gambia. Gambia mu i la banta arijana le ti. Niŋ i ye alikiyaama soto, i be a soto la Gambia le. Bari ite te alikiyaama soto la. Ite bi taa jahannaba bi rabbil falaki. I bi taa wo le to. Sahel kono, Kutimati, jahannaba. Ala ye i daa wo le kamma. Ala ye ite daa jahannaba diiyaa le kamma, Musa Boto Sedi. Miŋ be siiriŋ Kombo Tujereŋ, i naata Kombo Tujereŋ, i be Tujereŋ baŋ saatewo tookuyaa la. I be Tujereŋ moolu bee tookuyaa la. Kaatu niŋ i ko a bota miŋ to, i ka a fo a bota Tujereŋ ne. Alikaaloo miŋ be wo to, kunuŋ ko, nte be bo la jee waatoo miŋ na, wo to moolu kontoŋo mu Bojaŋ Sankaranka le ti. Sankaranka Madiba Konte diŋolu le wolu ti. Kontoŋ naani, wolu le taa mu Kombo ti. Jaaba Maar, aniŋ Jaata Njaay, aniŋ Jaasi Soriyaŋ, aniŋ Bojaŋ Sankaranka. Musa Boto Sedi, fo kumoo loŋ Kombo. I ko ite be bamburiŋ Adama Barrow la kooma, Adama Barrow la mansayaa be baŋ na. Niŋ Ala maŋ mantaa bee, i siyo be dooyaa la wo luŋ. Niŋ Adama la mansayaa banta. I si hakiloo tu ɲiŋ kumoo to, i siyo be baŋ na wo luŋ. I be a loŋ na ko moolu be Gambia, wolu be siiriŋ, i be i lamoyi kaŋ. I maŋ wolu loŋ, i namaŋ naa i je, n duŋ i te wolu je la. Niŋ i ye wolu je, i bi taa wolu je la alikiyaama le. Bari i te wolu je la duniyaa jaŋ. I si i paree, i ko i karaatee noo le. I ye wo le fo, fo i ka i buloolu waali waali, i ka karaatee ke. Moolu be keriŋ wo le keloo karaŋ banku jelu le to ɲiŋ Europe kono jaŋ. Ite faa namaŋ taa hani Dakar. Ite ye muŋ ne kele karaŋ, i ye muŋ ne kele noo? I ka a fo moolu ye ko niŋ i ye i busa, niŋ i ye feŋ ke teŋ, niŋ i ye ke teŋ. Ite maŋ kele noo. Niŋ i ye i mayi, i be i bere kiloo teyi la le. Kiliŋ doroŋ i be i bere kiloo teyi la, i te musu kuwo ke la koteke. Ite baatara moo jankadiŋ, wuludiŋ, jeenediŋ. Ite Musa Boto Sedi. Ite daa bula le baa bee. Hey, niŋ moolu te n na fonkoo lamoyi la, n be kuma le fo la bii, i bi a fo i sii kesodiŋo ye baŋ, i baa siyo ye baŋ, i faa siyo ye baŋ, i baa jeenediŋo ye teyi, i te ɲina la wo la. Niŋ i maŋ fata mooroolu ma. I la koridaa niŋ wo, i la taaliboolu be, n be i bee ke la i baa juu huudinkoo le kono, ite Musa Boto Sedi. Tujereŋ saatewo faŋo be, n be a ke la i baa bee le kono, Musa Boto Sedi. Astagfirullahi tuubi, astagfirullahi tuubi, astagfirullahi tuubi. Ey, Musa Boto Sedi, niŋ i maŋ fata mooroolu ma, ntelu faaɲolu mu mooroolu le ti. I baa bee suki, Musa Boto Sedi. I baa bee kesoo suki. I ye a mara i ye a loŋ ne i ka muŋ ne fo? Mooroolu le ke, fo mooroolu le naata loo i ka ite neŋ. Minnu ye i neŋ, i te moo kumandi la a too la, i ye a maarii neŋ. Fo i ka a fo mooroolu. Niŋ i ye i bula i baa bee wo kono, ite Musa Boto Sedi, i te i daa biti la. Niŋ i niŋ Adama Barrow niŋ wo feriyo faŋo be i bula i baa bee wo kono. Niŋ ŋa Gambia faŋo bee bula i baa bee wo kono, ŋa Casamance bula i baa bee huudinkoo kono, Musa Boto Sedi, i be i daa bula le i faa fota kesoo kono le. Ite baa bee teleŋ faraŋ farandiŋ ko jahannaba dimbaa. I baa bee wo be fanuriŋ ko fankaasoo. I te dee la, Musa Boto Sedi. I ye a loŋ i ka muŋ ne fo? Hani Adama, bari fo 2016, karte fayoo ke, Gambiyankoolu ye ka miŋ duwaa, Ala ye a ke, Adama Barrow ye bo mansayaa la. Moolu bi taa i kama tuujeeriŋ. I bee kuntuŋ kuntuŋ, i ye i bula i baa bee huutinkoo kono, ite Musa Boto Sedi. Ite faa foto kala muŋ tuba malaayikoolu be a saba la biriŋ duniyaa loota fo saayiŋ. I maŋ a baŋ, i maŋ i faa foto baŋ saba la. Ite daa biti kile, ite daa bula le i baa bewo kono. Niŋ ŋa ɲiŋ mana jiyolu miŋ ke, tubaaboolu ke daa jaŋ, niŋ ŋa a ke baa bewo kono. Aniŋ i ka ɲiŋ newolu miŋ yelundi. I ke taa, i wo nee jiyolu, m be wolu ke la i baa bewo huwolu kono, ite Musa Boto Sedi, i ye i daa bula i baa butukuŋ kono, i ye i deyi. Tek! M be daŋ na jaŋ. Kuma diimaa nte wo fo le, niŋ duniyaa bee ye a noo i be miŋ fo la, i ye a fo. Ite meeta mooroolu neŋ na, mooroolu ye muŋ ne ke ite la? Feŋ wo feŋ niŋ hadamadiŋo le mu duniyaa kono, niŋ ŋa a bee bula i baa bewo kono. Ala daafeŋolu miŋ bee be duniyaa kono, niŋ ŋa a bee ke i baa bee huutinkoo kono. Musa Boto Sedi, i bee daa biti la le. Jaamaanoolu la koloŋ baa, mana jii koloŋ baa, m be a bula le, m be a bee sooti le i baa bee huutinkoo le kono. Ite Musa Boto Sedi. I la taaliboolu faŋo bee kuŋo bula le i baa bee huutinkoo le kono, Musa Boto Sedi. Aniŋ i la wo jaamaŋo, m be wo fanaŋ ke la i baa bewo le kono. N ko i ye a moyi le. I kuluubaliyaa la le. Acaa, luŋ wo luŋ m be i baa bewo fo la fo janniŋ karte fayoo teema. Niŋ i maŋ i deyi, i maŋ n deyi. Ustaasi baa bee faradiŋolu ka diyaamu, ali ka muŋ ne diyaamu? Niŋ m ŋa mooroolu neŋ, niŋ ŋa i faa foto kesoo kuntu, ŋa a faraŋ faraŋ, ŋa a jani, ŋa a dii i baa bewo kono, i baa bewo ye teyi. I ye a mara ali ye a loŋ ali ka muŋ ne fo? Niŋ doolu ye i deyi, doolu te i deyi la. Ntolu faaɲolu mu mooroolu ti. I ka loo, i ka ntolu faaɲolu neŋ. Niŋ ŋa i faa foto kiliŋo kuntu. Niŋ ŋa i faa baa bee kesoo fara. Ŋa i faamaa baa bee kesoo fara. Ŋa wo fanaŋ faa baa bewo fara. I baamaa faamaa baa bee kesoo wuleŋo. Aniŋ i mama konoto faamaa baa bee kesoo wuleŋo. I la siloo bee baa bee wuleŋo. Ite Musa Boto Sedi. Ite la siloo, a bee baa bee huutinkoo kono. N ko i maŋ kuluu. I be i la kuluubaliyaa daŋ na saayiŋ. Luŋ wo luŋ n si i faa foto kaloo fo, ŋa i baa bewo fo, ŋa ite faŋo baa bee huutinkoo fo. Ite foto jini, i foto juubee baa bewo kono. Niŋ ŋa i foto kuntu ŋa a bula i baa bewo kono, ite Musa Boto Sedi. I foto kesoo m be wo le kuntu la ŋa a bula i baa bewo kono, Musa Boto Sedi. I ka taa sadaa daanoo le, i ka naa jaamaŋolu miŋ loo, m be wo jaamaŋolu, motoolu miŋ ka i la keɲoolu buyaa, aniŋ i la buloo kosulaalu niŋ buloo kudiŋolu, m be i bee ke la i baa bee huutinkoo le kono, Musa Boto Sedi. Aniŋ tuujeeroo wo yiroolu kono. Wo yiroolu miŋ bee bi jee, m be a bee ke la i baa bewo le kono. Fande tintiŋ koo jiyo bee be i baa bee huutinkoo le kono. N ko i ye a moyi le. Niŋ i maŋ i baa bewo biti, m be i baa bewo fo la fo janniŋ karte fayoo teema. Karte fayi koolaa ŋa naa muru ŋa taa i nooma, ŋa taa i baa seli i la suwo kono, ŋa i faa, i baa bee kesoo ye teyi jee. Ite faa foto kumbaadiŋ. Niŋ i maŋ i daa biti, niŋ i maŋ fata mooroolu ma, m be mana asiboo aniŋ soda jiyo, aniŋ kodoforo jiyo, sani jiyo, tubaaboolu la nee jiyo, m be a bee ke la i baa bewo le kono, aniŋ i faa foto huwo kono. Musa Boto Sedi, n ko i maŋ kuluu. Ɲinaŋ ne m be i baa, ɲinaŋ m be deenoo saŋ na, m be i baa bewo fara la, m be i baa ɲaakaa la deenoolu la. I be a tuŋ kankaŋ jaŋ ne, i maŋ a baŋ, tubaaboolu be a tuŋ kankaŋ ne foloo. Baanandiroo, tereŋ 12, ŋa wo le fandi leetaroo la. Baanandiri leetaroo. Turooku 100, turooku 4. I daa jawuyaata, ɲiŋ ntelu daa jawuyaata i ti. Niŋ i maŋ fata mooroolu ma, i ka ntelu faaɲolu neŋ. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, m be n siŋ kutu kutu la i baa bee huutinkoo le kono, Musa Boto Sedi, miŋ be siiriŋ tuujeeriŋ fande tintiŋ. A bala. Ali si ɲiŋ audio samba, ali ye a dii Musa Boto Sedi la, a ye a lamoyi. A ka mooroolu neŋ media, social media kono aniŋ audio kono. Ali ɲiŋ audio samba, a ye a lamoyi. A ye diyaamu ŋa a moyi. A ye diyaamu. Niŋ ate le neŋ koyita ntolu ti, a be wo loŋ na le. Niŋ Musa daa jawuyaata ntolu ti, a be wo loŋ na le. Niŋ ŋa i baamaa bee kesoo fara, n si koo niŋ kaanoo ke jee. Koo aniŋ kaanoo. N ko i ye a moyi le. Koo aniŋ kaanoo. A muta sarseŋ baa tuu le i baa bewo le kono. I ye a moyi, Musa Boto Seeji. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi keebaa ye miŋ fo Musa Boto Seeji la kuwo to. I ye a je, moo jamaa saayiŋ teŋ, moolu buka suloo seletoo je fo a jiitoo. Musa Boto meeta bankoo diŋolu neŋ na le, surtout diinoo ɲaatonkoolu. Moo kiliŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ diinoo ɲaatonkoo muŋ ti Musa Boto maŋ i neŋ. A ye a bee ke kuma kenseŋ foo ti social media waati wo waati. A be moolu neŋ na, a be kumoolu fo la moolu ye, a be moolu kajafi la. Luwaa sabatindilaa dunkewolu be siiriŋ ɲaa baa la, the law enforcement unit. Poliisoolu ɲaa be a la, i maŋ feŋ fo, paaraalu ɲaa be a la, i maŋ feŋ fo, government officials ɲaa be a la, i maŋ feŋ fo. Moo kendoolu miŋ be bankoo fanaŋ kaŋ, wolu fanaŋ maŋ feŋ fo, muŋ ye a loŋ ko moolu si a moyi ko i ye ɲiŋ ne fo Musa Boto Seydi ye ko a si foɲo nendiroo la muŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke bankoo diŋolu la, surtout diinoo la karoo la. Moo kiliŋ te jee muŋ ye a loŋ ko wo ye wo step ɲiŋ taa. A la nendiroo luŋ wo luŋ a si wajabi. A si kumoolu fo moolu ye munnu ye a loŋ ko kuma tilimbali baalu. A si kumoolu fo moolu ye munnu ye a loŋ ko alifaalu le mu i ti ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ a ka munnu bee fo, a ka muŋ wuluu wo le histoiroo ti. Wo le naŋ ko moolu buka suloo seletoo je fo a jiitoo. Bii, niŋ i ɲampita Musa Boto Seydi kaŋ, i ye kuma fo a ye, i maŋ ɲaŋ na muŋ ye moolu kijoo fara, i si a fo ko a ka moo nendiroo le ke. Niŋ moolu ɲampita a kaŋ sila kaŋ, i ye kuu ke a la muŋ ye a loŋ ko a diminaata le, i si a fo ko a ye luwaa taa a faŋo buloo le kono. Bari luwaa be jee le waatoo miŋ na Musa Boto Seydi be moolu neŋ na, luŋ wo luŋ a ka moolu le neŋ. Moolu ye a fo tiloo, i ye a fo suutoo, i ye a fo kulloo to, i ye a fo bankee to. Hani bii wo kiliŋo le be keriŋ. Anduŋ ɲiŋ keebaa miŋ be diyaamu kaŋ, m bee ye a loŋ ne ko alifaa le mu a ti. M bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ te diyaamu la a la nafusoo dammaa kaŋ, a niidiyaa dammaa kaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ko niŋ ɲinnu taata fo i be diyaamu la, kuu le be i diyaamu la muŋ ye a loŋ ko a be ke la concern ti muŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋolu bee le soo la. Woto Musa la nendiroo kuu le muŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Musa la nendiroo kuu le muŋ ye a loŋ ko a be histoiroo wuluu la. Anduŋ feŋ wo feŋ be histoiroo wuluu la, alitelu munnu ka histoiroo, ka a fo ko ka a daŋ, walla ka diyaamu moolu teema, bii leŋ ali diyaamu waatoo ti. Saayiŋ neŋ ali diyaamu waatoo ti. Ali diyaamu waatoo la muŋ ye a loŋ ko niŋ ali diyaamuta moolu be ali la kumoo moyi la le. Bari niŋ moolu taata fo i kamfaata, kamfaa niŋ a be jee, niŋ moo ye wo ke puru a ye moo la kumoo lamoyi, a ka koleyaa le. Anduŋ Musa la kumoolu ka ke kuma koleŋ baalu le ti. M be miŋ fo la doroŋ, moolu ye hakkiloo tu, i ye hakkiloo tu baake, i kana duŋ kuu kono muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Anduŋ Musa Boto Seydi ka taa ɲaamiŋ na, a niŋ siloo maŋ taa. Wo kamma la m be moolu tentu la ka i jayi, munnu ye a loŋ ko waati wo waati i be looriŋ, ka a je ko Musa be ɲiŋ tilimbaliyaa kuma foolu muŋ na, a ye bo, walla a ye daŋ. Anduŋ government ɲanta ye step taa ɲiŋ kuwo to. I ye Musa dandi kuma jawoo muŋ ye a loŋ ko a ka wo le fo bankoo diŋolu ye, aniŋ bankoo la alifaalu, surtout diina ɲaatonkoolu. Sila jamaa ŋa a moyi a ka Imam Silla neŋ. A be kuma jawaalu fo la a ye. Ba Kawusu wolu, aniŋ moo jamaalu munnu ye a loŋ ko a ye i neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a ye i laa la a siinoo to. Hani jaboo maŋ fara jee. Niŋ n ko luwaa, luwaa ɲanta moo bee le kaaɲandi la. Anduŋ luwaa fanaŋ ye a kata a ye moo bee kaaɲandi. Bari niŋ doolu warata a ɲaa koto, doolu dooyaata a ɲaa koto. A si kuu ke noo doolu la, a te kuu ke noo la doolu la. Woto bankoo siyo be naa koleyaa la. Baawo, niŋ banku diŋolu ye right soto ɲoo ti bankoo kaŋ doroŋ, a be naa alihaaloo le wuluu la muŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa. Woto m bee ye a kata, ŋa tooɲaa sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa puru a ye sabati bankoo kaŋ, woto ɲoo tooɲee m be m foɲo la wo le la. Muŋ be a tinna ŋa ɲoo tooɲee, ŋa ɲaakasi wo la. Musa Boto Seydi na tooɲendirilaa baa, ali ɲaa be wo le la wo ɲaama. Ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali nimbaara fanaŋ. Ali niŋ ali baadimmaa Pamani. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.